Helo, a chroeso i chi i sesiwn adolygu Astudiaethau Crefyddol a 2 yn y modiwl ar athroniaeth. Heddiw mi fyswn ni yn hoffi mynd dros sut mae credinwyr crefyddol wedi ymateb i anffyddiaeth newydd. So felly dwi'n gobeithio fyddwn ni'n gallu atgyfnerthu eich dealltwriaeth chi o leia am sut mae pobl grefyddol wedi ymateb i'r her mae anffyddiaeth newydd fel mudiad wedi i'w gyflwyno. A da ni'n mynd i edrych ar rai o'r dadleuon gwerthuso fyddwn ni yn gallu wneud ar gyfer y pwnc yma. Felly nawn ni edrych ar beth sydd yn y fanyleb, beth mae'r bwrdd arholi yn disgwyl eich bod chi yn gallu i'w esbonio neu ei werthuso. So felly, da ni wedi gwneud yn un o'r cyflwyniadau eraill, da ni wedi edrych ar y syniadau cyntaf am anffyddiaeth. Be da ni eisiau gwneud heddiw ydy yr ail ran o fewn y fanyleb, sef yr ymatebion. Sut mae bobl crefyddol wedi ymateb i her anffyddiaeth newydd, a beth da ni angen edrych arno fo ydy bod grwpiau crefyddol yn gwrthod yr honiadau sydd yn cael ei gwneud gan anffyddiaeth newydd. Yn benodol, yr honiad nad yw gwyddoniaeth a chrefydd yn cydweddu a'i gilydd. Dyn nhw ddim yn mynd gyda'i gilydd, maen nhw'n gweithio yn erbyn ei gilydd. Yn ail, y cynnydd fel ymateb, y cynnydd sydd wedi digwydd mewn gweithgarwch crefyddol ffundamentalaidd, pan mae'n dod i foesoldeb a'r gymuned, ac yn drydydd yn edrych ar yr ymateb yn y cynnydd sy'n bodoli yn bresenoldeb yr esgusodwyr crefyddol sydd i'w gweld yn y cyfryngau. So felly mae yna 3 ymateb mae rhaid i ni edrych arnyn nhw yn y cyflwyniad yma. A dyma chi y 3 ymateb, felly mae rhaid i ni edrych arnyn nhw yn gryno. Mi awn ni'n ymlaenau i edrych gyda mwy o fanylder yn y sleidiau nesaf. Felly, crefydd a gwyddoniaeth ddim yn cydweddu a'i gilydd. Dyna y cyhuddiad cyntaf sydd yn cael ei wneud gan anffyddiaeth newydd. Felly, yr syniad yn amlwg bod y ddau maes yma yn gweithio yn erbyn ei gilydd, bod crefydd a gwyddoniaeth ddim yn mynd gyda'i gilydd, ddim yn cydweddu. Felly mae ganddo chi credinwyr crefyddol sydd yn mynd allan i geisio dangos bod crefydd a gwyddoniaeth yn gallu cydweddu gyda'i gilydd. Maen nhw yn mynd gyda'i gilydd. Dyna chi rai lluniau yn fan yna sydd yn ceisio dangos bod y ddau yn mynd efo'i gilydd, a dyfyniad yn fan yna gan Einstein, the more I study science, the more I believe in God. So felly maen nhw'n trio dangos bod anffyddiaeth newydd yn anghywir yn dweud bod gwyddoniaeth a chrefydd ddim yn mynd gyda'i gilydd. Yr ail beth sydd rhaid i ni edrych arno fo ydy y cynnydd mewn ffundamentaliaeth. Felly'r syniad yn fan hyn ydy bod bobl crefyddol yn teimlo'n fwy cryf. Maen nhw'n gweld bod her anffyddiaeth newydd yn ceisio eu herio nhw ac yn gallu bod yn beryglus ac yn trio cael bobl i beidio credu. Felly, mae'r effaith ydy mae'n creu mwy o ffundamentaliaeth. Ddawn ni nôl at hwnna nes ymlaen. A'r trydydd un ydy y cynnydd sydd mewn esgusodwyr crefyddol sydd i gweld ar draws y cyfryngau. Eto fe wnawn ni edrych am fanylach am fan yna, dyma chi rai memes a delweddau sydd yn trio esgusodi crefydd yn y cyfryngau, a da chi'n gweld mwy a mwy rheina yn ymddangos ar draws y cyfryngau i gyd. Nawn ni rwan symud yn ymlaenau ag edrych ar y 3 pwynt chydig bach yn ddyfnach. Felly, yr cyhuddiad cyntaf ydy bod crefydd a gwyddoniaeth ddim yn cydweddu gyda'i gilydd. Dyn nhw ddim yn mynd efo'i gilydd, maen nhw yn gweithio yn erbyn ei gilydd, mae crefydd yn dweud un peth a mae gwyddoniaeth yn dweud rhywbeth arall. Felly, mewn ymateb, mae credinwyr crefyddol wedi dechrau herio yn ôl a trio dadbrofi i'w honiadau anffyddiaeth newydd bod crefydd a gwyddoniaeth ddim yn cydweddu a'i gilydd.
So yn gyntaf, mae Anffyddiaeth newydd yn ôl credinwyr crefyddol, mae ganddyn nhw obsesiwn gyda gwyddoniaeth. Ac maen nhw yn cwestiynu ai gwyddoniaeth yw'r unig ateb pam nad ydy crefydd ddim yn gallu rhoi atebion i bethau amgen a beth am y pethau hynny dydy gwyddoniaeth ddim wedi gallu ffindio yr ateb. Ydy gwyddoniaeth yn gallu profi neu gwrthbrofi popeth ac felly maen nhw'n dechrau cwestiynu ai gwyddoniaeth yw yr unig faes sydd yn cynnig atebion i bethau yn y byd. Yn ail, maen nhw yn dweud bod atheistiaeth newydd yn delio, pan maen nhw yn delio gyda chrefydd, maen nhw yn delio gyda ffactorau sydd yn amlwg o fewn crefyddau ac yr ochr ystrydebol sydd i grefyddau. Dyn nhw ddim yn edrych ar elfennau sydd yn fwy dwfn sydd yn ymwneud â credu mewn bodolaeth Duw. Maen nhw yn cadw yn eitha ysgafn i mewn i beth ydy crefydd. Yn drydydd, maen nhw yn mynd ymlaen ac yn dweud dydy defnyddio gwyddoniaeth bob tro ddim yn effeithiol, yn enwedig pan mae'n dod i edrych ar syniadau crefyddol. So felly maen nhw'n ceisio dweud bod defnyddio gwyddoniaeth i drio delio gyda cysyniadau crefyddol ddim yn addas. Mae gwyddoniaeth yn rhy empirig. Dwi'n siŵr bod chi wedi dod ar draws y gair yna o'r blaen. Hynny yw ceisio profi rhywbeth, ceisio dilysu rhywbeth drwy ddefnyddio eich synhwyrau, profi arnyn nhw mwyn gweld ydyn nhw'n bodoli neu ddim, neu beth sydd yn digwydd. So dydy defnyddio gwyddoniaeth, mae'n rhy empirig i ddelio hefo syniadau sydd yn haniaethol o fewn crefyddau. Maen nhw'n abstract, da chi'n methu cael gafel arnyn nhw. Mae gwyddoniaeth yn amlwg yn hoffi bod yn empirig, maen nhw'n hoffi mesur pethau, maen nhw'n hoffi pwyso nhw. Meddylwch am rai arbrofion falle da chi wedi gwneud yn eich gwersi gwyddoniaeth, yn gallu gweld nhw, da chi'n gallu arogli nhw, gallu teimlo nhw, arbrofi arnyn nhw. Dyna yn amlwg mae gwyddoniaeth yn dod i drefn ac yn dod i ganlyniad am bethau. Ond hefo lawer iawn o bethau o fewn crefydd, tydi hyn ddim yn bosib. Da chi'n methu arbrofi ar bethau, rai pethau sydd o fewn crefydd, y syniad o ddew, ydy gwirthiau yn digwydd neu ddim, y syniad o enaid, allwch chi fynd eich blaenau, nefoedd, uffern. Da chi'n methu cael rhain i mewn i labordy ac dechrau arbrofi arnyn nhw i weld os dyn nhw'n bodoli neu ddim. Felly, dyma pam maen nhw'n dweud bod defnyddio gwyddoniaeth i geisio delio hefo y spectrwm ysbrydol, y spectrwm grefyddol diwedd ddim yn addas. Felly meddyliwch, dydy ddim yn bosib i chi i bwyso, i arogli, i arbrofi ar bethau fel yr enaid. Felly be mae gwyddoniaeth yn ei wneud ydy maen nhw'n diastyru'r syniadau yma achos dyw gwyddoniaeth ddim yn gallu delio gyda'r cysyniadau yma sydd i gael o fewn crefydd. So felly mae defnyddio gwyddoniaeth i fesur crefydd, i drio gwneud synwyr o grefydd, yn hwlrai yn union fel defnyddio chocolate teapot. So meddyliwch am debot wedi wneud allan o siocled, byddech chi'n dweud dŵr poeth i mewn i'r tebot yna, ac yn amlwg, be fyddai'n digwydd, bu fyddai'r siocled yn meddalu, ac felly fydde fe'n hollol ddibwynt. So felly mae defnyddio gwyddoniaeth yn yr un ffordd i drio delio hefo syniadau crefyddol yn hollol ddibwynt. So felly, i wneud synwyr o grefydd, bydde rai bobl yn dweud mai athroniaeth, fel da chi'n ei astudio, neu gymdeithaseg yw'r ffordd orau o geisio delio efo crefydd a ceisio dilysu, profi neu gwrthbrofi pethau sydd yn bwysig o fewn crefydd. Hynny yw, nid gwyddoniaeth yw'r ffordd orau o ddelio gyda chrefydd. So dyna chi rai o'r ymatebion sydd gan credinwyr crefyddol yr honiad sydd gan atheistiaeth newydd fod crefydd a gwyddoniaeth ddim yn cydweddu, dyn nhw'n siwtio i gilydd. Ac yna, maen nhw'n mynd yn ei blaen ac yn ceisio dangos sut mae crefydd a gwyddoniaeth yn gallu gweddu a'i gilydd. Maen nhw yn gallu mynd gyda'i gilydd.
So felly maen nhw'n dweud bod hi'n bosib i grefyddau weithio yn iawn gyda'i gilydd. Yr unig beth sydd mae gan gwyddoniaeth a chrefydd ffocws gwahanol, ond maen nhw'n gallu helpu ei gilydd i helpu ni gael y darlun llawnach o wahanol bethau. Mae crefydd yn ymwneud â phwrpas, ein pwrpas ni yma, rhoi ystyr ac yn ymwneud â rhoi gwerthoedd moesol ar gyfer yn bywydau ni, ble mae gwyddoniaeth yn delio gyda ffeithiau ac yn ceisio egluro sut mae pethau'n gweithio. Ond mae'n bosib i chi, enghraifft, dod ar ddau yma at i'w gilydd, a fe wnawn ni ddefnyddio fel enghraifft yn fan hyn o hanes y creu, neu'r narratif y creu o fewn crefyddau, bod Duw wedi creu'r bydysawd, ac yn amlwg mae ganddoch chi hefyd yr theoriau gwyddonol am creu'r bydysawd. Mae'n bosib i chi i blethu y ddau faes yma at i'w gilydd mwyn gwneud mwy o synwyr o sut mae'r creu wedi digwydd. So felly, ydych chi'n gallu egluro sut mae'n bosib i chi gymhwyso damcaniaethau fel y glec fawr ac esblygiad gyda yr narratif y creu sydd i gael yn y Beibl enghraifft. Gwasgwch y botwm saib a gweld os ydych chi'n gallu cyfuno gwyddoniaeth a chrefydd hefo'i gilydd. Falle bod chi wedi gwneud hwn yn eich cwrs tygau. So tybed a nathoch chi allu cyfuno crefydd a gwyddoniaeth pan mae'n dod i hanes creu bydysawd. Fe awn ni edrych arno fo'n gyflym iawn. Felly, narratif y creu yn y Beibl, yn Genesis yn y Beibl Cristnogol, yn ôl yr narratif yna, mae'r byd wedi cael ei greu gan Dduw yn bwrpasol mewn 6 dydd, ac ar y 7th dydd mae'n gorffwyso. So cafodd y byd i greu, felly os da ni'n darllen yn llythrennol mewn 144 awr, sef 24 awr wedi lliosi hefo'r 6 dydd. Felly, sut mae gwyddoniaeth yn gallu helpu i ni ddod i ddeall ac i ddeall yr stori'r creu mewn ffordd wahanol? Ydy hi'n bosib i ni i blethu y ddau faes gyda'i gilydd, crefydd a gwyddoniaeth? A mae rai Cristnogion yn hapus iawn i geisio dod ar ddau at i'w gilydd mwyn cael darlun llawnach o beth ddigwyddodd yn ystod creu y bydysawd. Felly mae'n bosib i chi gyfuno y ddau, a dyma chi enghreifftiau o sut maen nhw yn ei wneud. Felly mae gennych chi'r syniad yma o y glec fawr ddigwyddiodd milynau o flynyddoedd yn ôl gwyddoniaeth. Byddai credinwyr crefyddol yn dweud bod rhywbeth wedi gorfod achosi y glec fawr i ddigwydd. Dwi'n siŵr bod chi wedi trafod hwn yn eich cwrs AS ar y ddadl gosmolegol. Byddai'r glec fawr, yn anodd iawn credu bod y glec fawr wedi creu fe'i hun achos byddai fe ddim yn bodoli yn y lle cyntaf. Felly beth mae nhw'n dweud ydy o fewn crefydd, mae credinwyr crefyddol yn dweud bod rhaid cael rhyw fath o sbardun i greu y glec fawr yma, ac felly mae nhw'n dweud mai Duw sydd wedi creu y glec fawr. Ac wedyn pan mae'n dod i theori esblygiad, mae'n bosib i chi gyfuno hwnna gyda'r trefn sydd i weld yn Genesis yn y Beibl. Duw yn amlwg sydd wedi creu'r holl anifeiliaid, dechrau yn y môr ac yn mynd yn ei blaen i'r tir ac yn gorffen gyda pobl. Yn union rhyw fath, wedyn mae theori esblygiad yn cyd-fynd o'na. Mae esblygiad yn dweud bod bywyd wedi dechrau yn y môr ac wedi esblygu'n ei blaen i fod i ddatblygu i fod at fodau dynol. So felly fyddai rai bobl crefyddol yn dweud, does dim gwrthdaro fan hyn, maen nhw yn gweddu gyda'i gilydd yn be maen nhw'n geisio wneud i drio esbonio datblygiad ag chreu bydysawd. Yn ail, mi fydd gennych chi rai bobl crefyddol fyddai yn edrych ar yr syniad yma bod y byd wedi cael ei greu mewn 6 dydd. Wel, yn y cyfnodau yma, yn ôl pam gafodd yr narratif i'w greu yn y Beibl, pwy sydd i weld mai 24 awr oedd dydd. Fi allwch chi gymryd bod pob dydd yn gyfnod o filiynau o flynyddoedd, yn ôl amdano fel phase os da chi eisiau. So cyfnod o filiynau o flynyddoedd fyddai dydd 1,
miliynau o flynyddoedd eraill fyddai dydd 2 ac mynd yn eich blaen. So yn hytrach na meddwl bod wedi cael ei greu i gyd mewn 144 awr, mi fydd wedi cael ei greu mewn miliynau o flynyddoedd yn union fel mae gwyddoniaeth yn i'w ddweud. Ac yn drydydd, bydd nhw yn symud ymlaen ac yn dweud bod defnyddio gwyddoniaeth a chrefydd yn rhoi y darlun llawn i ni o hanes datblygiad y bydysawd. So bydden nhw'n dweud bod gwyddoniaeth drwy'r theoriau yn ffocysu ar sut gafodd y byd i'w greu, ble mae crefydd wedyn yn trio pwysleisio pam bod ni wedi cael i'w creu. Eto'n chwilio am yn ystyr ni pam bod ni yma. So mae yna ddau ffocws. Mae nhw'n wneud ar un peth, y creu, ond mae yna ddau ffocws. Drwy'r theoriau gwyddonol yn dweithio ni sut, y glec fawr ac esblygiad, ond yna mae y Beibl i Gristnogion yn dweud pam yn bod ni yma. Mae'r narratif yn dweud mae Duw sydd wedi creu y ddaear a hynny'n bwrpasol, ac yn rôl ni yma ydy i barchu'r byd yma, falle bod chi'n gyfarwydd o'r syniad o stiwardiaeth, bod ni yma i warchod y byd a phawb sydd arno fo. So felly mae hwn yn rhoi darlun llawnach i ni o'r syniad o sut, gwyddoniaeth, a pham crefydd, pam bod ni yma. A dyma i chi felly rai delweddau a lluniau sydd yn ceisio dangos bod crefydd a gwyddoniaeth yn gallu gweddu a'i gilydd. Sylwadau y pab yn fan yna, dyma chi gartŵn sydd yn dangos Duw yn deud let there be evolution, mae Duw sydd tu nôl i esblygiad. Mae gennych chi yn amlwg yr echthos traddodiadol yn fan hyn, ond fe newch chi weld hefyd rai yn defnyddio yr echthos gyda thraed ynddo fe sydd yn rhoi nod bach i Darwin ac i esblygiad bod o'n ran o fewn Cristnogaeth ac o fewn cred rai Cristnogion. Eto mae gennych chi darlun o fan'na o esblygiad yn symud tuag at pobl a chrefydd. A wedyn just darlun bach yn fan'na o yr theoriau gwyddonol yn y cefndir gyda'r Beibl yn fan yna'n ceisio dangos bod y ddau yn gallu mynd gyda'i gilydd yn herio anffyddiaeth newydd pan maen nhw'n dweud bod nhw'n gweithio yn erbyn ei gilydd, yn ceisio dangos, yn ceisio dadbrofi bod hynna yn ffaith, bod nhw ddim yn gweithio gyda'i gilydd. Rwan, da ni am symud ymlaen i'r ail ymateb sydd wedi digwydd o fewn crefydd i drio ymateb i rai o'r heriau mae atheistiaeth newydd wedi i'w gynnig. A hwnnw yw y cynnydd, y tyfiant sydd i weld mewn ffwndamentaliaeth grefyddol. Nawn ni ddelio'n gyntaf yn amlwg gyda beth da ni'n golygu wrth ffwndamentaliaeth. Mae ffwndamentaliaeth yn cael ei weld weithiau drwy'r cyfryngau fel rhywbeth sydd yn rhywbeth negyddol, yn rhywbeth fyddai'n cael ei gysylltu gyda terfysgaeth ac yn y blaen. Dyw yr gair ffwndamentaliaeth yn ei hun ddim i fod yn derm negyddol. Mae ffwndamentaliaeth, fel ydych chi'n gweld o ddiffiniad fan hyn, yn syml yn golygu bod chi'n credu yn gryf yn rhywbeth ac eich bod chi'n glynu yn dyn tuag at beth da chi'n credu ynddo fe. So yn ei anghenraid, yn ei hanfod, dydy ffwndamentaliaeth ddim yn beth negyddol, dio ddim yn beth drwg. Mae'n golygu eich bod chi'n credu yn gryf yn rhywbeth. So felly, dyma i chi beth mae nhw ydi ddweud. So dyma i chi beth oedd yr her mae atheistiaeth newydd wedi'w honni. So yn ôl anffyddiaeth newydd gyda ymddangosiad syniadau gwyddonol a rhesymegol newydd. So maen nhw'n trio dangos bod gwyddoniaeth efo'r dystiolaeth ac i bod nhw yn rhesymegol, bod nhw'n logical iawn yn gweithio pethau allan. Maen nhw'n dweud bod crefydd yn colli dylanwad ar grefydd, ar gymdeithas yn y gymdeithas fodern. Mae crefyddau'n colli dylanwad a mae pawb yn mynd, neu mae mwy o bobl yn troi tuag at gwyddoniaeth mwyn cael yr atebion yn hytrach na throi at grefydd. Maen nhw'n honni bod cymdeithas yn seculareiddio, yn mynd yn llai crefyddol, yn gyflymach yn ystod yr hanner can mlynedd diwethaf a mae wedi gwneud erioed. So dyna chi yr honiad sydd gan anffyddiaeth newydd, ac felly mae credinwyr crefyddol yn gorfod ymateb i'r
her yma sydd yn bodoli. Felly, oherwydd hyn, felly mae credinwyr crefyddol yn ceisio cadw i'w awdurdod nhw, awdurdod i'w crefydd nhw o fewn rheolau moesol sydd i gweld yn y grefydd i mewn yn y gymdeithas. Hynny yw, maen nhw eisiau sicrhau bod beth mae'r grefydd yn ddysgu sydd yn dda ac yn ddrwg yn cael ei weld ac yn cael ei bwysleisio o fewn cymdeithas. Falle bod yr lluniau sydd ganddo chi yn fan hyn yn eich helpu chi i ddod i ddeall hynny. Maen nhw eisiau gwneud siŵr bod yr moesoldeb sydd i gael o fewn crefyddau yn cael ei adlewyrchu o fewn cymdeithas. So felly, effaith anffyddiaeth newydd yw creu bod mwy o ffwndamentaliaeth crefyddol yn digwydd. So cofiwch credu'n gryf. So mewn ffordd, mae hwn wedi mynd yn erbyn beth oedd anffyddiaeth newydd yn geisio i'w greu. Oedden nhw'n ceisio cael mwy o bobl i droi yn anffyddwyr ac i droi oddi wrth crefydd. Ond mewn ffordd, dwi'n ddefnyddio'r gair Saesneg, mae e wedi backfirio arnyn nhw, achos mae e wedi gwneud i'r bobl sydd yn grefyddol i roi i'w traed i mewn, digio i heels i mewn os da chi eisiau yn Saesneg, ac wedi gwneud nhw hyd yn oed yn fwy cryf. Maen nhw'n fodlon sefyll lan dros be maen nhw wirioneddol yn gredu o ran moesoldeb. Mae credinwyr crefyddol yn ymateb i newidiadau cymdeithasol neu foesol drwy sefyll i fyny a phrotestio, fel ydych chi'n gweld yn y lluniau yn fan yna, ac yn ceisio cael dylanwad yn bwysig iawn ar wleidyddiaeth. So felly dyna pam fyddwch chi'n gweld, os oes yna gyfraith newydd yn cael ei phasio sydd yn mynd yn erbyn rai o foesau crefyddol, mi fyddwch chi'n gweld pobl crefyddol yn protestio ac yn trio roi pwysau ar y llywodraeth i newid barn arnyn nhw. Felly, ar bwyntiau fel cyfunrhywiaeth, priodasau un rhyw, erthyliad, a pethau gwyddonol sydd yn digwydd hefyd o ran triniaethau ac yn y blaen. Fallai bod y grefydd yn dysgu bod yn anghywir, felly mi fyddwch chi'n gweld credinwyr crefyddol yn mynd allu ati i brotestio ar eu phwysau ar wleidyddion i geisio cadw at y moesau mae i'w crefydd nhw yn ceisio i hyrwyddo. So felly dyna beth ni'n golygu wrth cynnydd mewn ffwndamentaliaeth crefyddol. Yn amlwg mae credinwyr crefyddol yn honni bod yr anffyddwyr newydd neu'r anffyddwyr ffundamentalaidd yw anffyddwyr newydd. So felly mae yna gyhuddiad yn fan yna bod yn amlwg yr anffyddwyr eu hunain yn bod yn ffundamentalaidd yn i'w cred nhw pan maen nhw yn siarad yn agored yn erbyn crefydd. Ac ymlaen â ni at y trydydd ymateb i anffyddiaeth newydd, i heriau anffyddiaeth newydd. Ac y trydydd ymateb ydy yr cynnydd sydd i weld mewn esgusodwyr crefyddol yn y cyfryngau. Unwaith eto, nawn ni edrych ar rai o'r termau yn fan hyn. Esgusodwyr. Mae'n gwneud chi feddwl mae grŵp o bobl ydyn nhw sy'n esgusodi hunain ac yn dweud sori am bob peth. Nid dyna beth yw ystyr esgusodwyr crefyddol. Fe welwch chi ddiffiniad yn fan hyn. So esgusodwyr crefyddol yw pobl sydd yn mynd allan i geisio amddiffyn ac i geisio cyfiawnhau cred grefyddol mewn ffordd sydd yn resymegol, sy'n logical iawn ac yn defnyddio tystiolaeth. So felly maen nhw yna yn amddiffyn cred grefyddol, felly mae cynnydd yn digwydd mewn pobl credinwyr crefyddol sydd yn dechrau sefyll i fyny yn erbyn cyhuddiadau anffyddiaeth newydd. Eto, dwi'n mynd i ddefnyddio'r term yn Saesneg, mae'n backfirio mewn ffordd ar anffyddiaeth newydd. Mae anffyddiaeth newydd yn ceisio bod yn gyhoeddus iawn o fewn y cyfryngau yn ceisio herio crefydd ac yn ceisio dangos pa mor ddibwynt yw credoau crefyddol ac hen ffasiwn a gwrth gymdeithasol ydyn nhw yn y gobaith y bod bobl yn troi yn anffyddwyr.
Ond be mae wedi wneud ydy yn amlwg mae wedi dechrau rhyw fath o frwydr ble mae ganddo chi wedyn credinwyr crefyddol sydd ddim yn mynd i eistedd lawr yn dawel a derbyn yr heriau yma sy'n cael i'w gosod arnyn nhw. Mae nhw yn mynd i fynd yn fwy cryf yn ôl i'w cred ac yna mynd yn fwy cyhoeddus hefyd yn i'w dadleuon nhw i geisio cyfiawnhau cred grefyddol yngwydd yr cyhoeddiadau sy'n cael ei gwneud yn eu herbyn nhw gan anffyddiaeth newydd. So felly, pwynt un yn fan hyn, mae cyhoeddiadau anffyddiaeth newydd wedi rhoi mwy o sylw i gredoau crefyddol. So fel dwi'n dweud, mae ydi mynd yn erbyn beth ydy nod anffyddiaeth newydd, achos wrth i esgusodwyr crefyddol gorfod delio gyda yr cyhoeddiadau sydd yn dod gan anffyddiaeth newydd, mae e'n rhaid fwy o le i gredoau crefyddol i gael eu trafod ac yn tynnu fwy o sylw at gredoau crefyddol. Cofiwch hyn at pan mae'n amser i chi ddod i werthuso, pan mor llwyddiannus mae anffyddiaeth newydd wedi bod. Mae'n elfennau yn fan hyn lle mae wedi mynd yn erbyn be maen nhw wedi bwriadu i'w gwneud. So felly, wrth geisio amddiffyn ac esgusodi i'w crefydd, i'w credoau crefyddol nhw, mae wedi achosi mwy o drafodaeth ar y credoau crefyddol ac yn tynnu sylw bobl at yr credoau sydd i'w gweld. So felly mae ganddo chi amddiffynwyr crefyddol bellach sydd yn garismatig iawn, mae nhw yn tynnu sylw ac yn gallu siarad mewn ffordd arbennig o dda ac yn berswadol iawn i'w gweld o fewn y cyfryngau. A dyma chi un fe allwch chi i ddefnyddio, sef Alistair McGrath. Mae yn esgusodwr crefyddol sydd yn ceisio dangos credoau crefyddol yn y ffordd orau ac yn ceisio i'w cyfiawnhau nhw mewn ffordd sydd yn resymegol ac yn ceisio rhoi tystiolaeth dros gwahanol gredoau. Mi allwch chi ddefnyddio McGrath yn eich atebion yn eich traethodau fel enghraifft o sut mae amddiffynwyr crefydd yn ceisio ateb cyhoeddiadau sy'n cael ei gwneud gan anffyddiaeth newydd. So felly dyma i chi eto lun yn fan hyn sydd yn dangos y frwydr sydd yn bodoli. Mae gennych chi McGrath a mae gennych chi Dawkins yn fan hyn. Da ni wedi trafod Dawkins yn y cyflwyniad ar atheistiaeth neu anffyddiaeth. So felly mae McGrath yn ceisio ymateb ac yn dechrau herio cyhoeddiadau sy'n cael ei wneud gan anffyddiaeth newydd ac felly mae'n dechrau drwy ddweud bod Dawkins er enghraifft yn bod yn selectif iawn yn ei ddewis ef o'r Beibl pan mae'n ceisio gwrthbrofi crefydd neu credoau crefyddol neu Duw. Dyw e ddim yn, pan mae yn rhoi yn ei drafodaethau ac yn ei lyfrau, dyw e ddim yn dewis darnau sydd yn rhesymegol, mae hynny'n cael ei anwybyddu. Ac dydy chwaith ddim yn fodlon ystyried beth yw cyd-destun amser na diwylliant y mae'r darnau yma yn y Beibl wedi dod ohonyn nhw. Mae yn diastyru cefndir pryd a ble cafodd y darnau yma o'r Beibl i ysgrifennu. So felly, y cyhuddiad cyntaf sydd gan McGrath ydy pan mae Dawkins yn gwneud ei bwyntiau, mae e yn bod yn ofalus iawn o pa ddarnau o'r Beibl mae e yn ei ddefnyddio. Yn ail, mae e'n dweud, mae Dawkins, os gofiwch chi'n iawn, os da chi wedi gweld y cyflwyniad ar anffyddiaeth, mae Dawkins yn dweud bod crefydd yn ei hanfod yn rhywbeth drwg ac bod e'n gallu achosi eithafiaeth ac yn gallu achosi rhyfeloedd ac yn gweld bod crefydd yn gallu bod yn fygythiad mawr i ddyfodol dynoliaeth ar y ddaear. So mae McGrath yn cydnabod fod crefyddau yn gallu cyfrannu at eithafiaeth, at ryfeloedd ac at anoddefgarwch, intolerance. Ond dydy e ddim yn cytuno fod crefyddau yn eu hunain yn hybu trais. Er enghraifft, does dim un stori o Iesu Grist yn defnyddio trais yn erbyn pobl, unrhyw berson.
ac yn amlwg mae Cristnogion yn fod i efelychu, fod i ddilyn yr agwedd yna o fod yn heddychlon tuag at eraill. Ffocws Cristnogaeth ydy caru'n gilydd, caru'n cymydog, caru'n gylynion. Yn amlwg, mae hwnna'n yn ffactor bwysig iawn o fewn Cristnogaeth. Ystyr y gair Islam yn amlwg yw heddwch. Felly mae e'n dweud yn amlwg dydy Dawkins ddim yn cydnabod yr ochr heddychlon sydd yn perthyn i grefydd. A mae e hefyd yn amlwg fod pobl anffyddiol hefyd yn gallu bod yn yr un achos, yn gallu achosi rhyfeloedd, anoddefgarwch a chasineb. Diweddu Dawkins yn ei hun ddim yn cydnabod fod bobl sydd yn anffyddiol hefyd yn gallu bod tu nôl i ryfeloedd ac anoddefgarwch a chasineb. Dyw just pwyntio'r bys at bobl crefyddol yn unig ddim yn deg. So mae yna enghraifft o Pol Pot, os da chi'n ymwybodol o hwnna, yn Cambodia. Y gorillas terfysgol, os da chi eisiau, yn anffyddiol oedd yn Sri Lanka. Nhw sydd tu nôl i greu yr suicide vest sydd yn cael ei ddefnyddio fewn terfysgaeth ac yn y blaen. Dyw hwnna ddim yn cael ei gysylltu gyda chrefydd o gwbl. Ond dydy Dawkins ddim yn cydnabod nag yn sôn am bethau fel yna. So dyna chi enghraifft arall o'n efo fod yn selectif iawn. So mae McGrath yn dweud am Dawkins, mae Dawkins yn honni y byddai gwahaniaethu, discrimination, yn diflannu pe bai crefydd yn diflannu. Ond mae McGrath yn dweud bod yna ffactorau eraill sydd yn gallu achosi gwahaniaethu. Pethau fel hil, diwylliant, iaith, dosbarth a gwleidyddiaeth a mwy o ffactorau dwi'n siŵr. Nid crefydd yn unig sydd yn gallu achosi gwahaniaethu. Mae yna ffactorau eraill sydd yn gallu gwahaniaethu. Byddai cael gwared ar grefydd ddim yn cael gwared o wahaniaethu. Byddai ffactorau eraill yn achosi gwahaniaethu. Ac os yw syniadau crefyddol yn blentynaidd, fel mae Dawkins yn ei ddweud, ac yn adleisio'n amlwg pethau fel mae Freud ydi ddweud, drwy ddweud bod crefydd a meddwl am dduw yn edrych ar ngholau ni yn syniadau bach plentynaidd ac yn ddim byd ond rhestr ddymuniadau, wish list ydyn nhw, sydd yn fabiaidd. Yna mae McGrath yn honni ac yn gofyn pam mae oedolion sydd yn eiddfed yn cael troedigaeth ac yn troi at grefydd. Yn amlwg, dydyn nhw ddim yn blentynaidd am be bynnag reswm maen nhw wedi troi at grefydd, dyn nhw ddim yn bod yn blentynaidd pan maen nhw yn ei eiddfedrwydd yn troi at grefydd. Dyna ni wedi edrych ar y 3 ymateb y mae bwrdd arholi yn disgwyl eich bod chi yn gallu i'w trafod. Ni wedi edrych amdano nhw, edrych arnyn nhw'n yn eitha syml, ond mae'n bwysig bod chi'n deall beth yw y 3 ymateb yna sydd wedi digwydd. O fewn y cwrs, mae yna 2 bwynt bwled yn yr fanyleb sydd yn ymwneud â ymateb crefyddol i atheistiaeth neu anffyddiaeth newydd. Felly, nawn ni edrych ar hynna'n gyflym a nawn ni edrych ar y prif ddadleuon fyddech chi yn gallu i'w defnyddio i geisio ateb cwestiwn gwerthuso, y cwestiynau by na sydd yn ymddangos yn eich papur arholiad. So, yn gyntaf, mae ganddoch chi bullet point yma'r pwynt bwled yma, pa mor llwyddiannus yw dadleuon anffyddiaeth newydd yn erbyn crefyddau. A'r ail un ydy i ba raddau mae ymatebion crefyddol i atheistiaeth newydd neu anffyddiaeth newydd wedi bod yn llwyddiannus. Iawn, nawn ni edrych ar yr pwynt cyntaf o fewn gwerthuso. So pa mor llwyddiannus yw dadleuon anffyddiaeth newydd yn erbyn crefyddau. Wrth i chi werthuso, mae'n bwysig eich bod chi yn edrych ar beth yw ffocws y cwestiwn. So felly, da chi fod i edrych ar pa mor llwyddiannus. So dyma i chi air i chi ddefnyddio yn eich gwerthusiad. Defnyddiwch e dro ar ôl tro yn eich gwerthusiad i ddangos eich bod chi yn dod nôl at beth yw ffocws y cwestiwn. So llwyddiant da chi eisiau, dadleuon anffyddiaeth newydd yn erbyn crefyddau, pa mor llwyddiannus maen nhw wedi bod.
Felly beth dwi wedi trio wneud ydy just torri e lawr mewn ffordd syml iawn, edrych ar rai o'r dadleuon. Cofiwch, mae yna ddadleuon eraill allwch chi gynnwys, dwi ddim ond wedi edrych ar y rei mwyaf amlwg. So da ni'n di edrych yn gyntaf ar geisio dweud bod nhw wedi bod anffyddiaeth newydd wedi bod yn llwyddiannus. So felly'r pwyntiau cyntaf yn ymwneud â y ffaith bod anffyddiaeth newydd yn ymddangos ac yn defnyddio rhesymeg logic i geisio profi'r hyn maen nhw'n dweud. So felly defnyddiwch yn amlwg y syniad o fod nhw'n resymegol, mae'n llinell i ddim yn dros y gair yn anffodus. So mae'r dadleuon yn delio gyda rhesymeg, maen nhw'n logical, bych chi'n gallu gweld nhw'n cael eu gweithio allan ac yn gwneud synwyr gam wrth gam, ble mae crefydd yn ceisio delio gyda ffydd ddall, derbyn pethau heb fod ganddo chi dystiolaeth tu nôl iddyn nhw. So mae i gyd yn ymwneud â tystiolaeth mewn ffordd, tystiolaeth resymegol, lawer iawn o bobl hynny yn hoffi rhesymeg, yn hytrach na just derbyn rhywbeth achos bod llyfr neu dew yn ei ddweud heb gwestiynu dim mwy, mae'n resymegol iawn eich bod chi'n gallu gweithio pethau allan gam wrth gam. Yr ail bwynt yn dangos mae aeddfedrwydd meddwl a pheidio credu mewn pethau sydd yn ddi-resymeg. Mae'r meddwl aeddfed yn trio gweithio pethau allan, weithio mewn ffurf gwyddonol, mwyn gallu rhoi tystiolaeth dros fodolaeth rhywbeth neu diffyg bodolaeth rhywbeth. Mae'n cael ei weld fel aeddfedrwydd meddwl ble mae crefydd a ffydd ddall, os da chi eisiau, yn cael ei weld fel meddwl plentynnaidd iawn. A mi fyddai hwnna yn llwyddiant yn ôl rhai dros anffyddiaeth newydd. Y trydydd pwynt ydy'n amlwg ydy empiriaeth fan hyn. Y syniad fod gwyddoniaeth yn empirig, yn delio gyda reality ac yn edrych am dystiolaeth synhwyrol o gwahanol bethau. Mae crefydd yn symud drosodd at yn ôl anffyddiaeth newydd, yn troi at fytholeg ag ofergoeledd, superstition, ble mae empiriaeth gwyddonol yn delio gyda ffeithiau a chanlyniadau i brofion ac arbrofion. Maen nhw'n cael i'w profi neu gwrthprofi yn empirig ac i lawer iawn yn y byd modern mae empiriaeth a gwyddoniaeth yn bwysig iawn iawn. A'r pedwerydd pwynt ydy bod cymdeithas wedi troi yn fwy gwyddonol. Mewn cymdeithas fodern, mae lawer iawn o bobl wedi troi ac yn dilyn gwyddoniaeth yn hytrach na cred grefyddol. Mae tystiolaeth gwyddonol yn cefnogi anffyddiaeth ac wedi rhoi atebion i'r hyn sydd yn draddodiadol wedi cael ei briodoli i grefyddau. So mae yna newid ffocws wedi bod gan lawer iawn o bobl. Ac yn amlwg fel mae seculareiddio yn digwydd mewn cymdeithas, falle bod hyn yn profi bod bobl yn mynd lawr yr llwybr gwyddonol yn hytrach na'r crefyddol. Felly nown ni edrych yn amlwg ar ochr arall i'r ddadl o pa mor llwyddiannus mae anffyddiaeth newydd wedi bod gyda'i dadleuon yn erbyn crefyddau. So felly'r pwynt cyntaf bod nhw ddim wedi bod mor llwyddiannus a hynny ydy mae ganddoch chi bobl sydd yn dweud bod ffiniau i wyddoniaeth o'r hyn maen nhw'n gallu profi neu i wrthprofi. Dydy gwyddoniaeth ddim efo'r atebion i bob peth a dyw e ddim yn gallu delio yn iawn gyda phethau sydd mor haniaethol a chrefydd, pethau fel enaid, pethau fel dew, nefoedd, uffern, a hyd yn oed pethau fel gwerthoedd, values, beth da ni'n rhoi pwyslais arnyn nhw i fod yn gywir. So felly, dydy gwyddoniaeth er enghraifft ddim yn gallu trio dod i ddygymod ar y ffaith ydy y gosb eithaf yn foesol gywir neu'n anghywir. Dyn nhw'n chwaith ddim yn gallu rhoi ystyr i bethau er enghraifft pam ydyn ni yma. Maen nhw'n gallu dweud sut da ni wedi dod i'r byd yma, bydysawd, ond ddim yn gallu dweud rheswm pam ble mae crefydd yn gallu. Dydy dulliau empiraidd ddim yn gweithio bob tro. Mae cyfyngiadau be mae gwyddoniaeth yn gallu i'w ateb. Ac felly dydy gwyddoniaeth ddim yn gallu delio hefo'r hyn sydd yn foesol dda, beth sydd yn dda ac yn ddrwg. Mae ganddoch chi bobl fel Sam Harris sydd yn anffyddiwr
sydd fydde fo yn ceisio rhesymu yn fan hyn a dweud bod crefydd yn gallu delio gyda moesau. Mae gwyddoniaeth yn trio hybu lles drwy gael darlun llawn a chael tystiolaeth i brofi a gwrthbrofi pethau. Ac yn ei hanfod yn ôl mae gwyddoniaeth felly'n ceisio hybu lles bobl. Enghraifft, mae gwyddoniaeth yn gallu dangos beth sydd yn dda a beth sydd yn ddrwg. Beth yw effaith ysmygu ar y corff, ac felly mae'n gallu dangos bod ysmygu'n niweidiol i'r corff, ac felly mae e mewn ffordd yn dangos beth sydd yn dda ac beth sydd yn ddrwg. So fi allwch chi drio ateb y pwynt gyntaf yn ôl drwy Sam Harris yn ceisio dangos bod y ddadl yna falle ddim yn gweithio. Syniad o empiriaeth, mae pobl yn cwestiynu empiriaeth, sef y syniad fod delio gyda phethau'n ôl eich synhwyrau chi a gallu arbrofi eu profi nhw hefo tystiolaeth. Tydy hyn ddim yn bosib gyda Duw. Mae gwyddoniaeth yn dweud mae profiad o rhywbeth yw'r awdurdod mwyaf dros brofi bodolaeth rhywbeth, ond ydy'r ffaith nad yw dulliau empirig ddim yn gallu profi bodolaeth Duw ddim yn golygu nad yw Duw yn reality. Dyn nhw ddim wedi gallu gwrthbrofi bod Duw yn bodoli. Yn drydydd, ymateb crefyddol i anffyddiaeth newydd ydy yn tynnu dadleuon yn ddarnau. Llyfrau fel Dawkins Delusion yn dangos bod Dawkins ddim wedi bod yn resymol, fel da ni wedi drafod yn barod, yn canolbwyntiau ar bod yn selectif iawn hefo'r darnau mae yn ei ddewis. Dyw e ddim yn delio efo pob agwedd o grefydd, dim ond y darnau hynny o grefydd sydd yn siwtio fe i geisio tynnu crefydd yn darnau. Mae ddadleuon yn cael ei feirniadu o fod yn rhy arwynebol. Mae mwy yn amlwg fel da ni wedi drafod. Mae mwy o sylw yn cael ei roi i amddiffyn crefyddau yn y cyfryngau, so mewn ffordd mae e'n rhoi mwy o sylw i grefyddau yn ytrach na troi bobl i ffwrdd oddi wrtho fe. Yn union y fath, da ni wedi trafod yn barod efo fundamentaliaeth pan mae'n dod yn ymateb. Mae pobl yn digio i'w traed i mewn, os da chi isio, i'w sodlau i mewn, ac mae nhw yn mynd yn fwy crefyddol, sydd yn mynd yn erbyn beth oedd bwriad anffyddiaeth newydd. Cyhuddiad fod crefyddau yn anfoesol, bod crefyddau yn creu gwrthdaro, eithafiaeth, casineb, anoddefgarwch. Mae yn amlwg i chi, fel da ni wedi drafod o'r blaen, mae arweinwyr anffyddiol hefyd yn gallu creu gwrthdaro, eithafiaeth a chasineb. A does dim sylw'n cael ei roi gan anffyddiaeth newydd i gredoau crefyddol sydd yn foesol, pethau fel caru'ch cymydog, caru ein gilydd, y syniad yma o ofalu am ein gilydd. Dyw rhywna ddim yn cael, yr effaith dda yna ddim yn cael i'w weld o fewn gan anffyddiaeth newydd. Ac yn olaf, gwyddonwyr gyda cred grefyddol yn anghytuno gyda dadleuon gwyddonol Dawkins. Mae'n bosib i chi'n amlwg ddod ar theoriau crefyddol a gwyddonol a yr syniadau crefyddol at i'w gilydd. Ac yn y cyfan ar hyn o bryd, theoriau yw glecfawr ac esblygiad, nid ffaith. Mae hi yn bosib i chi i gyfuno crefydd a gwyddoniaeth gyda'i gilydd, felly mae anffyddiaeth newydd yn anghywir drwy honni bod nhw ddim yn gweddu. Dyna i chi felly yr dadleuon llwyddiannus a ddim yn llwyddiannus gyda'i gilydd. Fel dwi wedi bwysleisio, mae'n ddigon bosib fod gennych chi fwy o ddadleuon neu dadleuon gwell y byddech chi'n hoffi i'w defnyddio. Enghreifftiau yw'r rhain yn unig. A mi wnawn ni edrych yn fyr dros yr ail werthusiad sydd i weld yn rhan o'r cwrs. I ba raddau, mae ymatebion crefyddol i atheistiaeth newydd wedi bod yn llwyddiannus. So eto, llwyddiant, da chi eisiau trio delio efo, defnyddiwch y gair llwyddiannus neu ddim yn llwyddiannus neu aflwyddiannus yn eich atebion. Defnyddiwch y gair yna i ddangos eich bod chi'n dod yn ôl at beth yw ffocws y cwestiwn. So eto yma, pa mor llwyddiannus mae ymateb crefyddol wedi bod, crediniwr crefyddol i atheistiaeth newydd.
Mae yna 3 pwynt yn fan hyn i ddweud bod nhw ddim wedi bod bobl crefyddol ddim wedi bod yn llwyddiannus iawn. Pwynt cyntaf, mae yna gynnydd yn y bobl sydd yn troi yn anffyddwyr, mae yn dod yn boblogaidd, mae cymdeithas yn seculareiddio, yn mynd yn llai crefyddol, a mae hwnna'n yn amlwg. Mae gan wyddoniaeth afael cryf ar gymdeithas. Mae lawer iawn o bobl yn dilyn trywydd gwyddoniaeth yn hytrach na chrefydd yn y gymdeithas fodern. Mae arweinwyr yn ôl Dawkins, mae yna arweinwyr crefyddol gweinidogion offeiriaid oedd yn arfer bod yn grefyddol yn amlwg sydd bellach yn troi yn anffyddwyr. So felly yn ôl Dawkins mae hynny'n dangos yn amlwg bod crefydd yn mynd yn llai rhesymegol a bod bobl yn troi, mae hyd yn oed arweinwyr crefyddol yn troi oddi wrth y grefydd. A mae anffyddiaeth newydd yn amlwg iawn o fewn y cyfryngau pe bai chi'n edrych ar yr cyfryngau cymdeithasol a'r clipiau fideo sydd i gael. Mae gennych chi ffigurau charismatig iawn o fewn anffyddiaeth newydd. Fyddai yn rhoi lawer iawn o le a llais i anffyddiaeth newydd yn y byd modern. A dyma chi'n fer iawn yr 8 pwynt fyddwch chi'n gallu defnyddio i ddangos bod ymateb crefyddol wedi bod yn llwyddiannus. Y pwynt cyntaf ydy bod ganddoch chi amddiffynwyr crefyddol amlwg yn y gymdeithas. Mae gennych chi drafodaethau ar gael ar YouTube yn ceisio amddiffyn credoau crefyddol a hynny mewn ffordd rhesymegol, lle chi'n gyfeirio at McGrath yn fan yna. Mae wedi rhoi mwy o sylw, allwch chi ddadlau hynna, sef dyna bu oedd anffyddiaeth newydd ddim eisiau, ond mae wedi rhoi mwy o sylw i credoau crefyddol oherwydd bod yna drafodaeth am y credoau crefyddol yma. Drydydd un, mae amddiffynwyr crefyddol yn ceisio ateb cyhoeddiadau a honiadau anffyddiaeth a dangos bod nhw ddim mor resymegol ac mae nhw'n ei honni. Eto, McGrath, allwch chi sôn am rai o'r pethau mae wedi dweud yn fan yna i ddangos bod cyhoeddiadau neu heriau anffyddiaeth newydd ddim mor ystyriol a chrif ac maen nhw'n ymddangos. Rhif 4, mae gan mwyafrif o boblogaeth y byd gred grefyddol. So chi'n edrych ar dosranniad pwy sy'n credu o gwahanol grefyddau a'r anffyddiaeth yna fyddwch chi'n gallu gweld bod mwy o bobl yn y byd yn credu hefo cred grefyddol na sydd ddim. Felly yn amlwg, fellwch chi ddadlau dod i eithristiaeth newydd bod yn gryf, dyw e ddim mor gryf a cred grefyddol. Pwynt 5, mae gwyddoniaeth wedi disodli crefydd yn ôl anffyddiaeth newydd. Fod cymdeithas fodern yn wyddonol, mae llawer o credynnau crefyddol yn wyddonwyr hefyd, a mae hi'n bosib i ni gyfuno crefydd a gwyddoniaeth fel da ni wedi drafod. Pwynt 6, mynd i mewn i ddangos bod crefydd efo dylanwad ar wleidyddiaeth, edrychwch ar wledydd Sharia ac edrychwch yn amlwg ar pwyntiau wnaethon ni sôn amdano fe bod pobl grefyddol yn trio dylanwadu ar wleidyddiaeth pan mae'n dod i reolau gwlad a moesoldeb. Pwynt 7, yn ôl anffyddiaeth newydd, mae cred grefyddol yn achosi casineb ac anoddefgarwch. Eto, fel da ni wedi dweud, ond mae ffactorau eraill yn creu rheina, nid crefydd yn unig sydd yn creu hwnna. Byddai cael gwared ar grefydd ddim yn cael gwared o gasineb ac anoddefgarwch. Ac y pwynt olaf, yn ôl anffyddiaeth newydd, mae crefydd yn achosi eithafiaeth a therfysgaeth. Ond mae yna ffactorau eraill sydd yn gallu achosi eithafiaeth a therfysgaeth, pethau fel materion gwleidyddol, gwladgarol, cariw gwlad, materion economaidd, nid crefydd yn unig sydd yn gallu achosi eithafiaeth a therfysgaeth, a dydy hwnna ddim yn cael i'w drafod gan anffyddiaeth newydd yn aml. A dyna chi yr dadleuon gyda'i gilydd ar gyfer yr ail werthusiad. Felly, os nawn ni edrych yn ôl, os newch chi wirio, mi ydyn ni wedi trafod pob dim sydd yn ail baragraff yn fan hyn yn y fanyleb. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi cael rhyw fath o gadarnhau eich dealltwriaeth o yr rhan yma o'r cwrs. Diolch yn fawr.